Salut les amis. J'espère que vous allez tous bien, donc aujourd'hui on va parler comment éviter de ronfler en moins d'une minute. C'est parti. Marre des ronflements de votre chérie? La nana pourrait changer la donne. Vous l'avez forcément vécu, ce moment terrible où vous essayez de dormir et un ronflement monstrueux s'élève depuis l'autre côté du lit, ou même depuis une autre pièce. Et vous ne parvenez pas à trouver la sommeil, la fatigue s'accumule, et vous essayez tout, lui pincer le nez, pousser son corps mou et endormi. Rien n'y fait. Et si les choses changeaient? Selon la NASA, carrément, on se fout pas de votre gueule. La plante d'ananas produit de l'oxygène et améliore la qualité de l'air pendant la nuit, ce qui permet donc d'avoir un meilleur sommeil, mais aussi moins de ronflements. Pour devenir cette petite plante rigolote, il faut néanmoins compter un petit bout de temps, genre 21 mois, et c'est un peu long, alors ne plantez pas un ananas dans un pot en terre, allez plutôt dégoter une plante déjà en âge de produire assez d'oxygène. À noter cependant, il existe plein de différentes raisons au ronflement, et la petite plante en peut pas agir contre tous, notamment contre l'apnée du sommeil. Les scientifiques donnent aussi d'autres petits tips pour éviter de ronfler. Évitez de boire de l'alcool dans les 3 heures qui précèdent le sommeil. Perdez du poids. Dormez sur le côté. Arrêtez de fumer. Changez régulièrement vos draps. Alors, prêt à investir dans un petit ananas? Merci de regarder la vidéo, on se reverra, à bientôt.